Añára zodi hodin hodin dec sai de óile, zeén niki Bangladec, Pakistan, India, iínor mazé kintu ukil ókkolor becá bicí dam. Añára dec iínor mazé eilla yó hodin manúic dekí zeén tará nizor zindigir dón sombottí bílkul hótom gorí féle, kes loi kélaite kélaite, ukiloré fis dite dite. Mogor onorá hoói faróne eilla ukilor zobana ibá hoótte cúru óiye dé, hone cúru goijjé dé? Bídiyo becá bicí interesting óibo. Onorá cúruttú lóti óre last foijjonto soó de óile buzí faribá. Tóile eilla ukilor zobana cúru óiye dé yiántu 2500 bosór ageiya, yáni 384 BC mazé yá, Ethens Girísottú cúru óiye dé yá. Girís hoiyóre zekkán dec asé, yíanottú cúru óiye dé yá. É sulor mazé zekkán kuthor cokól accíl, zeén niki ehón futbol stediyomor mazé ze hodin maincé futbol kéla saibólla bóliyoré za, eilla zaiyóre kintu manúic ókkol sairó mikkáttú boói táito. Tói tarfor é sulor mazé uggúa maincé abas dito. Har guná hoddúr, hone ók hotá hoór, hone ók hotá nohoór, yíanor uggúa maincé fúniyoré, báfi sintiyoré fáisela goittó. Zobana íbar mazé fáñcai ók hotá, iínoré bad diyoré kintu manúic ze uggúa maincé speech dito, ze uggúa maincé hotá hoitó, yágguar hotá fúniyoré becá bicí impress óito. É zobana íbar mazé ze hodin alsóde manúic asé, gorib gonda manúic asé, ítara hár ekkán kesor mazé uçí zaitoi. Zikká zaikká tará bisar nofaitó kiyá, tóile yíanttú hodún hodún maincé alada ekkán báfa toiyar goijjé. Añár uggúa eén manúic zodi toiyar gorí faittám, zennúaye ók hotá yó misá hotá yó fúnto, yáni duní torfor hotáganoré fúniyoré purúf motafek fáisela goittó dé éilla uggúa manúic faitam bóliyoré añárár kes añára noúittám, kiyá insáf táito bóliyoré. Tóile iín báfedde hontará yá, gorib gonda ókkolé, zeén tará kesor mazé ziti nofaittó, nuwa uggúa sistem toiyar goríbolla bóliyoré báfedde yá. Tói tarfore éilla maincé kintu eilla uggúa manúic tuwa cúru goijjé zennúa bála toriká loiyoré lekíyo fare, bála bála hotá ókkol estemal gorí fare, íbar hotáttu honó uggúa maincé dukó nofa, íbar hotár mazé honókkán misá yó noó, eilla uggúa manúic ítara tuwa cúru goijjé. Tói tarfor ítara tuwaite tuwaite Asimbir mazé eén uggúa imandar manúic tuwai faiyé, zar nam óilde ki Dimosthenes. Foóila foóila ze sulor mazé yaggúa yó ukil ham cúru goijjé, é sulor mazé kintu yaggúa yó lekí dito, yárfore yaggúa yó maincóre hotá cíañi dito. Ze maincé kuthor mazé zaiyóre hotá hoibó, ítararé cíañi dito dé yá, tuáñra eilla eilla hoiyó hoiyóre, ítararé habos lekíyoré, foráiyoré, modot goríyoré, ítarar kes ítarar áta solv gorá baito. Example, tuñí loiyóre zodi ar uggúa maincór loiyóre zodi bazá bazí diyó dé óile, tóile kuthor mazé zaiyóre ki goittá? Tuáñr hotá tuñí hoitá, ar zonor hotá ar zone hoitó. Tóile é sulor mazé fáisela goittó dé kuthor joce, ítara duní zonor hotár purúf saiyóre. Tóile yá foijjonto kintu ukilor honó namu nicán nái yá. Tóile yárfore becbák maincé manúic ibáre kina cúru dóijje, yáni manúic ibáre lora, tuñí añárar torfóttu zaiyóre matogói hoiyóre. Tói ze sulor mazé yágguaye zaiyóre mategói, é sulor mazé am pablik, joc, zeén tará kuthor mazé boiçá táke ítara bílkul taajjub amikká ói zagói, yaggúar cúndoijja cúndoijja hotá iín fúnonor fore. Tóile asté asté yággua ukilor mazé uçónor fore, ukilottú tassáng dhairek politicanor mazé foóñiccói, yáni razar toktor mazé foóñiccói dé yá. Maincé yágguar hotáre, yágguar sóiyire biccác gorónor zoriya boóut tokkar mazé foóñiccói yággua. Tói politicanor mazé zonor fore Alexander the Greator baf Philips yágguar kílaf abas diya cúru goijjé dé manúic honnúa ibá yá. Zobana íbar mazé maincóttu eilla adot óigiyoi dé, maincé kanun, torika, kissúre amól nogoittó. Úde e manúic ibár hotáre amól goittó dé. E manúic ibár hotá maincór dilor mazé óhon góiltoi. Éilla cúndoijja speech ola manúic accíl. Yaggúar abas, yaggúar speech éilla cúndoijja accíl dé yá. Tói éilla manúic íba ammattá Alexander the Greator bafor kílaf zaiyóre tíaiyé dé yá. Ere beggúnottú aró important hotá ki óiye hoilé, Dimosthenes yaggúa cóñço hále lotiyóre dur expert accíl dé noó. Yaggúa bólke hotábattára hoité bicí tútaitó. Mogor yágguaye nizor fura juan haloré kurbani gorí di félaiyé. Yáni yággua nizoré nize ziyót zaiyé ommazé practice goittó dé ki cúndoijja cúndoijja hotá ókkol hoói fare fán. Íbaye nizor abasoré beétor goríbolla bóliyoré dhoilla bodhoilla torika ókkol test goijjé. Zeén niki yágguaye nizor kamarar mazé gólonor fore nizor eddók suloré haçi félaitó. Yáni ze sul haçi félaiyé é sul ín nonele fán foijjonto étodin kamarar mazé boói táito, boói tái tái ki goittó dé, nizor abasoré practice goittó dé. Tóile yían loiyóre antas goró, yá uggúa hoilla meénnot goijjé dé nizor abasoré. Tóile yíanttú lótiyoré duniyair ze uggúa wakalot goróiya asé, íintu toiyar óiye dé yá.